ווי האט מיר געזאגט א בחור, איז נישט א בחור שוין היינט, ער מאכט שוין חתונה קינדער, ער זאגט ער האט געלערנט אין א ישיבה ערגעץ, עפעס א ישיבה, און זיין טאטע האט אים אנגעזאגט דארט אין ישיבה וועט מען א חתן שוין אין שיעור בית, זיין טאטע האט אים אנגעזאגט ווען ער איז געגאנגען אריינגיין אין ישיבה, טו א טובה, טאמער דו הייבסט זיך אויף שפעט, גיי נישט דורכן הויפט גאס אין מקווה, ווייל נישט אלע זאלן זען ווען דו ביסט אויפגעשטאנען, דארף מען דיר נאך אפאר חדשים א שידוך טון. איז געגאנגען האט אים געזאגט, דורך די בנינים, קענען מיר גיין אפאר דריי פיר בנינים פון אונטן, האב רחמנות, גיי מיר נישט בריש גלי מיט אזעלכע קאטשעטע פאות. שוין האט ער מיר געזאגט די כיבוד אב האט געפאלגט דעם טאטן. און וואס איז די כיבוד אב האט נוהג געווען ביי מיר זייער אסאך דארטן, ס'האט זיך געמאכט גאנץ אפט דארטן, און ער איז געגאנגען דארטן טאקע אונטער די בנינים, אונטער די בנינים איז געגאנגען אן הויפט גאס דארט, און יעדן מאל איז געשטאנען דארטן איינער, איינער וואס האט געוואוינט אין דעם בנין, גערעדט דארטן אין פעלעפאן, ווייסט וואס ער האט, יעדן ווען ער איז אריבערגעגאנגען האט ער אים געזען, און א פלא ער איז ביי אים א חתן געווארן. אין בני ברק איז געווען א גרויסער גאון וצדיק וואס האט געהייסן ר' בן ציון פעלמאן, ר' בן ציון איז געווען א גרויסער גאון, יא, ביים חזון איש איז געווען א גרויסער גאון, גרויסער גאון וצדיק, האט ער געזאגט אמאל פאר א בחור, ער איז געשטאנען אין שידוכים, זאגט ער פארן בחור איך וועל דערציילן צוויי מעשות, צוויי מעשה'לעך, איינע פון די מעשות מסתמא ווייסט זיכער די גאנצע עולם, אבער די עיקר די צווייטע מעשה וואס האט אים געגעבן א בראק, די צוויי מעשות צוזאמען, זאלסט פארשטיין וואס טוט זיך. איין מעשה ווייסן אלע מסתמא, אז דער בריסקער רב איז אמאל געווען מסדר קידושין, יא, און דער חתן האט גענומען דעם רינגל, און דארט מיט איז גלייך דער רינגל אראפגעפאלן, נעלם געווארן, מען הייבט עס אן צו זוכן ביז מען האט עס געטראפן, טאק, ער הייבט עס אויף, רבי אליהו ארום געקאט, נאכאמאל אראפגעפאלן, און נאכאמאל געזוכט, און די מחתנים זענען געווארן אזוי צערודערט, וואס מיינט דאס צו זאגן, יא, וואס מיינט דאס צו זאגן, ווער ווייסט, האט דער בריסקער רב געזאגט, מיינט גארנישט, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די מינוט, די מינוט איז נישט אנגעקומען, דאס איז דאס, דאס איז די מעשה, ווייסט, דאס דערציילט רבי ציון פעלמאן, הערט גוט, האט רבי ציון פעלמאן געזאגט, דו ווייסט די מעשה, איך דערצייל נאך א מעשה, ער האט געזאגט רבי ציון, די צווייטע מעשה איז וואס האט געדינערט דעמאלטס די וועלט, ס'איז נישט פאר אונזערע יארן בכלל, אבער ער זאגט ס'האט דעמאלטס געדינערט די וועלט מיט די מעשה, ער זאגט אז ס'איז געווען א ישיבה פון בעלי תשובות דא, וואס מ'האט, ס'איז געווען, מ'האט, א בעל תשובה דארטן, א חתן געווארן מיט א בעלת תשובה, א חתן געווארן מיט א בעלת תשובה. מזל טוב. די ראש ישיבה מיט די צוות הישיבה האבן געדאגה'ט פאר געלט אויפן חתונה. שוין, ס'איז אנגעקומען זמן חתונה, טאג פון חתונה, אלץ, די כלה איז שוין געווען אין זאל. די כלה איז דאך אויך א בעלת תשובה. שפעטער די חתן, די ראש ישיבה איז שוין געווען אין זאל, די ידידים, אלע זענען אין זאל חוץ פון איינעם. אלע זענען שוין אין זאל, ווער איז נישטא? די חתן. וואס איז געשען? מסתמא אין דאמטער א קלאפט א לאנגע אלחייט. מסתמא. מסתמא א לאנגע אלחייט. אבער ס'איז געווארן מוגזם, אפשר א traffic, א פקק. ס'איז געווארן גאר מוגזם, אריבערגעגאנגען א גוזמא צייט. גוזמא. האט דער ראש ישיבה געשיקט א בחור, לויף שנעל זוכן דעם חתן, וואס טוט זיך דא? מוגזם. דער א בחור געלאפן אין ישיבה זוכן דעם חתן, ער טרעפט דעם חתן. נו, פרעגט אים, דו ווייסט דו האסט היינט חתונה? זאגט ער יא, וואס טוסטו דא? מאמענט שוין האט חרטה געהאט, ס'איז נישט פאר אים, ער האט מחליט געווען אז ס'פאסט נישט פאר אים, מ'רעדט פון א נארמאלער בחור, אוי שוין אפ שוין, ס'פאסט נישט פאר אים, ער האט אים אנגעהויבן צו שרייען, א וואנט, רעדט צום וואנט, דער בחור איז צוריק געלאפן צום ראש ישיבה האט אים דערציילט וואס טוט זיך, ראש ישיבה גלייך גענומען א טעקסי אריין געפארן אין ישיבה, האט אנגעהויבן צו שרייען, נישטא צו וועמען צו רעדן, א וואנט, און וואס טוט מען? האט ער גענומען א טעקסי גלייך און אראפגעפארן צום סטייפלער, וואס טוט מען דא, א כלה ווארט אין זאל שפעט און דער חתן וויל נישט, און דער סטייפלער גיבט אים א פרעג גלייך אזוי, דאך געווען א ראש ישיבה פון בעלי תשובות, און ווייסט מטבע הדברים א ראש ישיבה פון בעלי תשובה איז ער זייער טאטע, ער איז זייער רבי, ער קען די טבע, ער קען די טבע פון יעדן איינעם, ער קען די טבע פונעם חתן מיט די כלה, ער איז דאך געווען האט געטון דעם שידוך אויך, פרעגט אים דער סטייפלער אזוי גלייך, האט אים געזאגט דעם פראבלעם, פרעגט אים. זאג נאר, דו ווייסט אפשר א בחור אין ישיבה וואס ס'פאסט פאר די כלה? ער גיבט א טראכט א מינוט, זאגט יא, פאלט אים איין א בחור. האט רבי סטייפלער געזאגט פאר שנעל אראפ אין ישיבה און זע דער בחור, נעם אים אראפ אין זאל און מאכן א פגישה זיך צו זען, א פעטשא, א פעטשא, מאכן א פעטשא דארטן און און דארטן און זען און זען צו גיין צו די חופה. און דער ראש ישיבה שטייט און קוקט אויפן סטייפלער וואס נעמען א בחור און גיין די סטייפלער ווער עס געדענקט מען האט זיך נישט געקענט מיט אים שפארן מען האט געווען פייער אויף שארף זאגט שנעל זיך מסדר זיין. קיצור, ראש ישיבה איז געקומען א פאר אראפ אין ישיבה, און א אינטערעסאנטע זאך, פונקט אין דעם נאכט, פונקט אין דעם נאכט האט דער בחור זיך געלייגט שלאפן פרי. ער שלאפט. ראש ישיבה געטראכט, די סטייפלער האט אים געהייסן נעמען דעם בחור, בסדר, אבער גיין אויפוועקן א בחור, קומט ער דאך. ער האט דאך נישט גע'חלומ'ט אפילו פון דעם. ער האט נאך הלכהית נישט געקלאפט היינט. איז דער ראש ישיבה צוריק געפארן צום סטייפלער, צוריק געפארן צום סטייפלער, און ער זאגט פארן סטייפלער אזוי, דער בחור שלאפט, און ס'זעט נישט אויס, ס'זעט נישט אויס, איך גיי אויפוועקן א בחור קומט, האט ער געזאגט פארן סטייפלער, איך טראכט, האט ער געזאגט וואס ער טראכט, איך גיי יעצט ארויף צו די כלה, און איך גיי איר מודיע זיין אז די שידוך איז בטל, און מארגן וועל איך טון דעם שידוך, מארגן גלייך אינדערפרי טו איך אין דעם שידוך. סטייפלער געווארן שארף, ניין! גיי וועק אים אויף ואל תשמע פארזוים זיך נישט שנעל! געווען א פקיד אויפן סטייפלער, ער איז אראפגעפארן האט אויפגעוועקט דעם בחור, ער קען זיך אליין פארשטעלן, האט אים געפרעגט צו ער האט שבת'דיגע קליידער יום טוב'דיגע קליידער, און ער נעמט אים און האט אים געזאגט אלסדינג, און ער איז אריינגעגאנגען דארטן אין די ראש ישיבה ארויפגעגאנגען גלייך צו די כלה האט איר געזאגט אז שוין פארשטאנען אליין נאך אזעלכע שעה'ן אז האט אים געזאגט אז דער שידוך איז בטל אבער קום אריין איך האב דא עפעס א ספעציעלע בחור און געמאכט א פגישה א פדזשא שוין ער האט געמאכט דארטן און זענען אריינגעגאנגען דארטן אין א צימער אויף א האלבע שעה און ביידע זענען ארויסגעגאנגען ואמרי הן אז ס'איז בסדר ביידע און מ'איז געגאנגען צו די חופה. הערט גוט, האט דער בן ציון פעלדמאן דערציילט די צוויי מעשות פארן בחור, האט ער געזאגט אזוי, דו האסט פארשטאנען די מעשה? זאגט ער, אז די מעשה מיטן בריסקער רב שטייט א חתן מיט א כלה אונטערן חופה מיט הכנות פון חדשים מיט אלץ, ס'איז נאכנישט געקומען די מינוט, פאלט אראפ דער רינגל און דרייט זיך ווייל ס'איז נאכנישט געקומען די מינוט, און טאמער ס'איז אנגעקומען די מינוט קען מען דיר אויפוועקן אינמיטן שלאף וועל איך הערן קום שנעל צו די חופה. פארשטאנען וואס הייסט? ס'קומט א מינוט, האסט פארשטאנען וירץ ותרץ. קען ס'קומט די מינוט קען מען דא אויפוועקן, אז ס'איז נישט געקומען די מינוט קען שטיין גרייט אונטער איך איבער מיט אלסדינג, ס'פאלט א רינגל קטן, טאמער ס'קומט די מינוט מוז מען אויפוועקן אינמיטן שלאף, און ממילא זאל די עולם שלאפן רואיג ביינאכט. אוי געוואלד געוואלד. זאגט מיר נאך אז די ערשטע שידוך איז דאך געווען ווער איז די ערשטע שידוך? אדם הראשון, אדם וחווה, וויאזוי איז געווען די שידוך? נו, ויפל השם אלקים תרדמה על האדם ויישן, וואס הייסט די אייבערשטער האט געזאגט גיי שלאפן העלף נישט און שטער נישט, אזוי האט זיך געענדיגט די שידוך. איך קען אסאך עלטערע בחורים וואס לייגן זיך שלאפן אסאך, מיינען אז עס וועט ברענגען די ישועה, אבער דאס איז נישט, רבותי דאס איז דער זיך דער זיך געבן א וועק אויף, וואס טייטש ווי זאגט דער יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. עפעס א עלטערע בחור אמאל אריינגעגאנגען צו זיין רעבין, אן עלטערע בחור, זאגט פארן רעבין, רבי, אינטערעסירט מיר נישט ווען, אבער איך דארף וויסן ווען, ס'זאל געדויערן וויפיל צייט, אבער איך מוז וויסן ווען איך ווער א חתן, אז נישט גיי איך נישט ארויס פון צימער, איך גיי נישט ארויס פון צימער, ביז דער רבי זאגט מיר נישט ווען, איך קען זאגן ווען, אין צען יאר, איך דארף וויסן אבער ווען. אינטערעסירט מיר נישט ווען אבער איך וויל וויסן ווען. דו מיינסט ווען? איך גיי נישט ארויס פון צימער. האט אים דער רבי געזאגט אזוי, מיט מקדים זיין דעם זאגט דעם ווארט, מיר האבן נישט קיין השגות און קיין שום קיין מושג וואס הייסט תשובות הקדושים. זיך טובל'ען אין הר דינר האט מען נישט שום קיין השגה וואס הייסט תשובות הקדושים. אבער די תורה וויל דאך אונז אויסלערנען, האט אים געזאגט דער רבי, גיב א קוק א אינטערעסאנטע זאך, די וואך אליעזר עבד אברהם גייט ארויס צו א שידוך, ווי ער איז נאר ארויס, קפיצת הדרך. שפעטער, ער בעט צום אייבערשטן, והיה הנער אשר אומר אלוה אתי נא חדך, יעדע ווארט האט געקלאפט, איך לערן די מדרש אביסל, יעדע ווארט, אדי המים לקראתם, מען רעדט דאך נישט צו מונים, ער קומט אן דארטן אין שטוב צו בתואל, יא, בתואל האט געפריווט צו געבן איין עוקץ, גלייך בסם המוות, ער האט געזען ווי אלץ איז געפלויגן, די שידוך איז געפלויגן, קפיצת הדרך אלץ איז געפלויגן, האט דער רבי אים געזאגט, ס'איז געווען נאך איינער וואס איז ארויס צו א שידוך, ווער? יעקב אבינו, ויצא יעקב. ביי יעקב אבינו נישט נאר ס'איז נישט געווען ניסים, נאר ס'איז אלץ געגאנגען קאפויער. ווי ער גייט ארויס מבאר שבע, נו וואס איז געווען ביי ויצא יעקב? הלך אליפז לקח הכל, האט אים אלצדינג צוגענומען, האט אים נישט געלאזט אן גארנישט, זיך ארויסגעגאנגען מיט געלט. עס קומט שוין אן ענדע, ער איז שוין אנגעקומען צו לבן, זיבן יאר גיי ארבעטן. שפעטער אפגענארט, וואס גייט דא פאר? וועט השגות יעקב חירש אויס געזאגט, וועט זיך טובל'ען נאך דינער מען שום השגות הייסט יעקב אבינו. און וואס טוט זיך דא? ביי אליעזר עבד אברהם א זרק, ווי זענען דא? זאגט דער רבי דו ווייסט פארוואס אליעזר עבד אברהם איז ארויסגעגאנגען? רבונו של עולם הקרין לפני יום איך ווייס נישט, דער רבי זאגט מיר אברהם אבינו זאגט אים מבנות הכנעני טארסטו נישט נאר ממשפחתי גיי דארט איך ווייס נישט גיי אריין ארם נהריים גיי זוך א פרוי ווי ווי ווער וועט וועלן גיין צו אברהם ווי. רבונו של עולם דו ווייסט, הקרנה לפני היום עשה חסד, דו, נאר דו, נאר דו, דו, גלייך האט אנגעמאלט צו שפרינגען יעקב אבינו האט נישט קיין השגות יעקב אבינו אבער דא ביי די שידוך שטייט אין די גמרא אז מען האט געוויסט אז גדולה לגדול וקטנה לקטן מען האט עס געוויסט יעקב אבינו איז נישט געגאנגען זוכן דעם שידוך ער איז געגאנגען נעמען עס איז געווען א פלאן קוקט א פלאן קוקט עס אזוי אויס פארשטאנען? דא איינער וואס ער ווייסט איך ווייס גארנישט ווער האט השגות אין יעקב אבינו מען רעדט דא די לימוד דא איינער וואס ווייסט נאר תפילה רבונו של עולם הקרנה לפני היום קפיצות הארץ שפרינגט האסט געהערט פריער די מענטש הלך חשכים גיי אראבער ס'האט זיך נישט געקענט בדרך הטבע בכלל ארויסקומען כזה שידוך הקרנה לפני היום נאר די אייבערשטער ביי יעקב אבינו איז געווען מיט א פלאן מיט א פלאן קוקט עס אזוי אויס בקיצור די בחור איז גלייך אנטלאפן פון צימער האט ער געזאגט ער גייט נישט ארויס פון צימער ער כאפט פלייטע וואס א מינוט פריער ער האט שוין נישט געוואלט וויסן קיין פלאן. נאר וואדען יא, איין זאך אוודאי, ס'איז נאר תפילה, תפילה אריין, ער די ער זאגט הרב שך, ער האט עס געהערט פון פאנאוויטשער רב, פאנאוויטשער רב האט עס געהערט, ער איז געווען ביים חפץ חיים, און חפץ חיים האט געשריגן אמאל, וויאזוי פארשטייט עטס אזא זאך, יפה שיחתן של עבדי אבות מער פון תורה? יפה שיחתן של עבדי אבות ס'איז מער מתורתן של בנים? די עולם ווייסט אויף וואס זאגט דאס די מדרש די וואך? שהרי שיחתן של עבדי אבות שניים ושלושה דפים בספר זאגט די מדרש. גאנצע ויאמר ושמר און ויהי טרם כלו לדבר און נאכאמאל איבערגעחזרט אלעס די גאנצע מעשה ואומר און ויהי טרם אלץ איבער אומרה בשונו זאגט דער מדרש ואילו שרץ שמגיפה תורה דם אשר יצא לדבר כבשרו למה לא עשו נבוב פריער זאגט ער דער חפץ חיים האט געשריגן ווי אזוי פארשטייסטו אזא זאך וואס איז טאקע די פשט צו מער פון תורה של מער פון דם אשר יצא כמטרה בבשרו וצו אבוב און דא איז צו חוץ של עבדי אבות דאך אזא רעש דא וואס טוט זיך דא וואס איז דער פשט אין דעם? האט די חפץ חיים געשריגן מטבע הדברים שטענדיג איינער האט א זון אויף שידוכים צו ער שטייט אין שידוכים ער מתפלל אלזא איז תתפלל הייסט מען צו זיש די גמרא זאגט כוס שזה ביקש שלום קריאת ים סוף זאגט די וואס די רשב"ם נפקא מינה נעמען בוי רחמים יעדער איינער מתפלל ווער נישט מתפלל און מטבע הדברים א טאטע האט א זון וואס איז די בעסטע בחור פון די בעסטע ישיבה. די טאטע איז מתפלל ווייל מען דארף דאווענען, שטייט אין רשב"ם מען זאל דאווענען, אבער אין הארץ פילט ער נאר נאר מען לויפט דאך מיר נאך, איך האב א פיינע מצב. הא? ווי איז טאמער די טאטע איז א ביליאנער, נישט קיין מיליאנער נאר א ביליאנער, אויך ער איז מתפלל, אבער ווי זאגט מען אין הארץ ווייסט ער, יענער יענער זאל מתפלל זיין, יא? ווי איז דער חפץ חיים ממשיך געווען אז ביידע צוזאמען, ער האט די בעסטע בחור פון די בעסטע ישיבה, און דער טאטע איז א ביליאנער, ביידע צוזאמען, אוודאי איז ער מתפלל ווייל מען דארף מתפלל זיין, אבער ווי ער טראכט ער ביי זיך, זאל דער מחותן דארטן ענדיגן צוויי מאל תהילים ראש השנה, און וואס נאך באסיין צידה זאל שוין יעצט צוגרייטן, וואס נאך, און ונצעק סדר נאכט, וואס נאך סגולות איז דא, די אלע זאכן, די טאטע, די מחותן זאל עס מאכן, אזא בחור, ער איז דאך די בעסטע בחור, די בעסטע בחור איז ער, די גרעסטע מיליאנער איז ער. און לייגט צו די חפץ חיים און די גרעסטע יחסן. דאס איז געווען ביי אליעזר בן אברהם יצחק נזר בגבירו צו טון מיט א בחור, די הייליגסטע בחור, די גרעסטע געלט וכל טיב אדוניו בידו, וואס זאגט די מדרש, האט ער איבערגעגעבן גלייך די געלט אז ס'גייט אריבער צו יצחק'ן, די יצחק אבינו גייט זיין די גרעסטע גביר, די גרעסטע יחסן, די גרעסטע בחור. און שטייט אליעזר עבד אברהם און שטייט זיך א תפילה השם אלוקי אדוני אברהם עשה חסד ופטיר מיט דעם בחור יא דו ביסט א צוקלאפטער בחור פערציג יאר ווייסט וואס צו טון מיט אים ווייסט וואס צו טון מיט אים ער האט זיך געשטעלט דא דאווענען כאילו ער האט דא צו טון מיט די צוקלאפטסטע בחור אזא סארט תפילה ועשה חסד זאגט ער אזא תפילה דעס איז דאס איז יותר מתורה גרעסער פון תורה. דער הרגשה אז זאלסט וויסן זיין די בעסטע בחור גרעסטע מיליאנער אן תפילה פייג! דאס איז גרעסער פון תורה אן דעם אייבערשטן גארנישט! דאס איז יותר מתורה ס'איז גרעסער פון תורה. איך האב נאר תהילים אויכעט, קען איך אויך זאגן תהילים, איך האב איינער בחור, געווען קוק וואס לעזער האט אונז אוועקגעשטעלט, אקערן פון א יום עשה חסד, מלמד זאגט דעם מדרש שהכל צריכין לחסד, שאפילו אברהם זאגט דעם מדרש שכל חסד שבעולם איז גלגל על ידו, האט ער געבעטן ועשה חסד עם אדוני, ער דארף אנקומען צו חסד, דער בחור מסודר, איך האב דאך א גוט נאמען, איך האב געמאכט צדקה, גרויסע זאך דא גיין אויס זאגט תהילים, בסדר. ער זאגט די הייליגע חתם סופר, דאס איז די טייטש די וואך, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה סוף פרשה, וואס זאגט רשי הקדוש איר געדענקט? רשי זאגט גילו לו ניסים, ער האט אים מגלה געווען די ניסים, נו, שנעשה לו, שקפצה לו הארץ, האט געהאט קפיצת הדרך, ושנזדמנה לו רבקה בתפילתו. זאגט רשי, גילו לו ניסים שנעשו לו, שקפצה לו הארץ, האט געהאט קפיצת הדרך, נזדמנה לו רבקה בתפילתו. וויאזוי האט מען געלערנט אין חדר? וויאזוי ווייסט דער גאנצער עולם? נזדמנה לו רבקה בתפילתו, וועמענס תפילה? זיין תפילה, יא? וואס איך האב, וואס לעזער האט געדאווענט? חתם סופר ניין. חתם סופר א מורא'דיגע ווארט, אז לעזער האט געזאגט פאר יצחק'ן, גיב א קוק, קפצה לו הארץ, כ'האב געהאט א קפיצת הדרך אויף אהינצוועגס. נו, איינמאל איז די קרוסה מיט אלץ, וואלט דאך געפאסט אויף צוריקצוועגס זאל אוודאי זיין קפיצת הדרך. ענדיגן, מ'האלט שוין ביים שליסן. ניין, צוריקצוועגס איז נישט געווען קפיצת הדרך. ווייסט פארוואס? ווייל נזדמנה לו רבקה בתפילתו, מ'האט געווארט אויף דיין מנחה, מען זאגט אויף האט געזאגט פאר יצחק מ'האט געווארט אויף דיין תפילה, ווייל דארף דאך וידע ויצא יצחק לשוח בשדה, האט ער אים געזאגט אזוי, זאלסטו וויסן, קען זיין ניסים אלץ לויפט, קפיצת הדרך, די באר המים עולה לקראתו, ניסים דארטן מיט לבן, אלץ, מען ווארט אויף דיין תפילה, פאר תפילה גארנישט. יפה זכותו של עבדו וסיעותו מתורתו של ווי האט ער געזאגט די אמרי נועם, זאגט על כן יעזוב איש מסביב וסימוי ודבק באשתו, זאגט ער מערכת השידוכים פירט זיך ארום צוויי זאכן, יא די מחתנים ווייסן נאך איין זאך, ער וויל עפעס א זאך, ס'ציט מיך דאס, ס'ציט מיך, ער וויל דאס, אבי במלשון וועלן, ולא אבו, ולא אבו השם, אבי ווייסט, און ס'איז די צווייטע זאך אין מערכת השידוכים די ספיקות. די ספיקות דרייט זיך ארום יא צו נישט, אבי ווייסט וועלן, לא, און אמו הייסט ספיקות, אם, אם, אויב, ספיקות. דער אמרי נועם מלכה יעזוב איש את אביו לאז אפ דיינע רצונות וואס דו ווילסט, וואס דו ווילסט, את אמו און לאז אפ דיינע ספיקות, ודבק באשתו ראשי תיבות השם שפתי תפתח ופי נאר תפילה, נאר די אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט. כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, אביו די רצונות, אמו די ספיקות, ודבק באשתו ראשי תיבות השם שפתי תפתח ופי. זאגט די שפת אמת די וואך א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט ויען לבן ובתואל ויאמרו מהשם יצא הדבר, וואס שטייט שפעטער? לא נוכל דבר אליך רע או טוב, זאגט די שפת אמת א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט מהשם יצא הדבר לא נוכל דבר אליך, א שידוך וואס אין אייבערשטען וועט מען נישט קענען קאלע מאכן. לבן זאגט פאר יצחק, לבן זאגט פאר לעזער איך האב דיר געוואלט קאלע מאכן, איך וויל דיר קאלע מאכן די שידוך, איך קען נישט, איך קען נישט רעדן, ס'איז א סימן מהשם יצא הדבר. זאגט דער שפת אמת, ס'איז א הוראה לדורות, אז ס'וועט קומען דיין שידוך וועט מען נישט קענען קאלע מאכן, האב נישט מורא. זאגט לא נוכל דבר אליך רע, איך קען דיר נישט קאלע מאכן, דאס איז א סימן אז מהשם יצא הדבר, שפת אמת אין תרל"ח, זאגט ער א סימן לדורות, אז ווען ס'וועט קומען דיין שידוך וועט מען, ער האט מורא מ'וועט מיך בארעדן, ער וועט מיך בארעדן, האב נישט מורא, ווען ס'וועט קומען דיין שידוך וועט מען נישט קענען בארעדן, איך זאג נישט, די בחור מאך נישט קיין שטותים, גיב זיך אכט.